Эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго иргадулаб «Нижехъе болъухъ» абураб передачалде. Жакъа нижехъе болъухъ вачӀун вуго ДРО Тах шагьаралъул председатель ГӀумаров Тимур. Тимур, дуе баркала буго заманги батун нижехъе вачӀаралъухъ. Бокьилаан нилъер гарачӀори байбихьизецин дур хӀакъалъулъ бицун, кив цӀаларав, гьасатал жани кив хӀалтӀулев вугев? Ну, дун цӀалана Махачкалда, хала школаги гъвар лъугӀана, хаду, лъасан хаду школа лъугӀун, политехнический, технический университетги лъугӀун, лъасан хаду Дагестанский государственный университетги лъугӀана. И 12 соналъ цӀалиги лъугӀана, хӀалтӀана в системе, банковской системе. Хаду ещё 4-5 соналъ хӀалтӀана директор транспортной компании «Желдор Экспедиция» гъваго Махачкалдаги. И 19-ли соналдаса анчила жакъалъан хӀалтӀулев коммерческий директор Махачкалинского машиностроительного завода. Лъала 2023-абилеб соналъ рагьана Тах шагьар гӀуцӀи. Бокьилаан гьелъул дагь гӀатӀидго лъазе. Щиб хӀалтӀи гьабулеб, гьасатал жани кинал хӀасилал ругел? Ну, гьелъул бициналци бокьилаан вообще щун дун элтӀе вачӀарал бицине. 20-леб соналъ дун эхедеги вахъана, хъизан-лъималги рачун, тӀубанго магӀарухъ вахъана. И лъагӀел иналде ункъо-щугониги чи вачӀана оскӀой гьадинан, телефонный мошенничествоялдасан гьарацги бахъанилан, гьеб нахъе буссиневун бажарунищ, бажарунарищилан гьеб суал цӀелъун. Ну, жиб-жиясда бицана халали жо, хадуб бачӀана цо пикру, гӀемер чиясда, ну, бицине йокьилалин лъазиязеха, гъозулги гьедин жо ккечӀогун вукӀине, гьоргъулукӀан щиван гъоб лъикӀ гьайилилан. Гьехал бачӀана гьелеб цо пикру, цо общественная жамия гӀурцӀиги гьун, хӀодица гурун, батӀи чагӀацагиха эксперты. Жиб-жиб чиясул лъай цӀикӀкӀун вукӀинешха в каждой области. Гьелги гъоб жо гьун, дица, допустим, финансовая безопасность, там, юристаца юридическую сторону. Гьедина гъоб жо гьайзе, ракӀалда ккана гӀурцӀизе гьедина жамия гӀурцӀи гьайзе. Гьеле 23-абилеб соналъ законалда рекъон Минюсталда регистрацияги гьун. ГӀурцӀана гьеб Дагестанская региональная общественная организация по развитию социально-культурной деятельности Тахшагьар. Аслияб махскӀал буго гьелъул гӀадамазда гьоркьо лъай тӀобитӀизе. Лъай батӀи-батӀия, ну, направление, да, санха, и юридическое, и экономическое, и нилъерго мацӀ цӀуни, маданият цӀуни, леб кинабго, ну, просветительская деятельность. Проект щибни я политический гуру, я коммерческий гуру, цо леб гӀадамазда гьоркьо лъай тӀобитӀизе. Нужеда цадахъ хӀалтӀулел гӀуцӀаби ругелищ совместно? Ну, магӀарухъ дида бичӀчӀулеб бакӀал цебеде кӀиго-лъабго общественная организация буго, Совет старейшин, Общество слепых, тӀокӀаб бугищ цин лъаларо, поэтому нижеца исана, нижер планалда рекъон, ракӀалда буго лъугьине в Координационный совет некоммерческих организаций Республики Дагестан, хала понедельникалъ биччайищ жаматан гьениб гӀарзаги хъван, хе ине ракӀалда буго гьениб гьоркьой лъугьине. МагӀарухъ, ну, Хунзахъ районалда леб кӀиго-лъабго организация гьечӀо, Дагъистаналда, вообще Махачкалалъ цӀикӀкӀун, гьезда цадахъ хӀалтӀи гьайзе ракӀалда буго нижеда. Нужехъе суалалгун рачӀун чагӀи рукӀунищ, лъаб жо бичӀчӀулечӀила, гьаладнаб тема поднимать щила гьабуларебилан рукӀунел? Ну, битӀуницанани дихъ лично кӀалъаначӀуна, дун цо кӀиго соналъ цей Общественная палата районалда вукӀана, комиссия по ЖКХ и экологии. Гьелъул суалал цей лъола. Ну, дица гъоздаги ола, кӀвара жо и так гьайла, ну, дица ор къайдалъ общественный нижер гӀурцӀиялъул, Тахшагьаралъул основная аслияб буго, или дица ора гӀадамазда гьоркьор лъай тӀобитӀизе. Дур хӀисабалда, нилъер жамагӀаталъул гӀолилазул бищун унтарал суалал кина ругин толиуц? Дида ккола битӀуницанани абсолютно молодёжалъе, да. Основная проблема нету, ну, то, знаете, чёткой цели в жизни. Гьеб гьечӀеб мехалъ хутӀараб жо гьолищин жо, я цӀали букӀа, я спорт букӀа, цо кӀудияб пайда букӀунаро, если чиясда цей, ну, цо маскъалалъун гьечӀин, я жиндаго целлъун гьечӀеб мехалъ. Дун гъоб совет отцов второй школалда хӀалтӀулеб мехалъ нижеца гьолеб букӀана анкетирование среди цӀалулел лъималазда гьоркьоб. Гьелъ бихьизабуна, что где-то больше бащдалъ цӀикӀкӀун лъималазда, уже микьал, ичӀал классалда цӀалулел лъималаздагицин жеги цо жодорго сундасан гъоз магӀишат гьайзе бугеб, щиб профессия тӀаса бищил, жеги гьелъие суалалъе жеги жаваб букӀинчӀо, я жодоцаго ургъун вукӀинчӀо, я эл-инсуца, ну, малъун гъаб жо букӀинчӀоха по результатам опроса. Гьезие кумекалъе букӀине дандчӀваял тӀоритӀанищ, тӀоритӀизе ругищ? Ну, профориентациялъун непосредственно элде тӀад гъаб жо гьайзе, гьеб школал тӀад бугеб гъаб жо буго, маскъала, и специальный предметцин гӀурцӀун вугел ккола, и вокьиса гьунил ккола школьный программалда профориентационная работа. Гьеб гьечӀо, ну, планал батӀи-батӀи руго, и гӀемерисе дица охъго гьелеб гӀуначӀин гӀелиял тӀад, гӀелалъе хӀалтӀи гьайзе ракӀалдоха. Гьел лъимал церетӀеялъеги, спорт цебетӀеялъеги, гьанже берцин переход абилин, гьаб школа Mount Boys рагьана 2024-абилеб соналъ нилъер районалда. Бокьилан гьелъул бицине гьанже, кин рагьизе ракӀалде ккараб? Ну, вокьиса риидала дир вас хӀалтӀулев гьеб школалда, вачӀан кӀалъан, гьадинаб школа, Махачкалда, вообще Дагъистаналда кӀудизан кӀудияб школа буго, Махачкалда щуго-анлъго филиал, так, ва эхейхун 24, 25 филиал бугеб школа буго, гьезан бищун кӀудияб Дагъистане. Дагъистаналда, и вокьиса вукӀалъан вачӀана, магӀарухъ рагьанани киндай букӀинилан, рачӀиндай лъимал гӀаданзе бокьилдайилан. Школа платныйги букӀун, гьелъ лъура суал букӀана гьес дида. Ну, дица ан гьадаб, 60, 70, 80 чи, ну, ракӀчӀарав вачӀинилан, хала. Гьедин урахъал гъосги хӀалтӀи гьуна рагьизе. И, ну, абсалъ хало урахъал, гьезан интерес букӀун халкъалъе леб школалъул хӀалтӀиялдаги, нижеца гьоле тренировказдаги, гьезан интерес буго, лъималги рачӀунел, родителзаги рачӀунел тренировказда. Поэтому динан, ну, удачно кканилан кколевха дида. ГьабсагӀат гьажани районалда буха кӀиго школа, цо Хунзахъги ГьоцӀалъги. РакӀалда вугищ гьеб дайги рагьизе? Цогидал росулъ. Биччай чаматани, Харахинский зоналдаги рагьизе ракӀалдого, ваги Харахи, ГӀуротӀа ва Оскосебида росаздаги интерес батилил кколаха дида лъималазул футболде. Инхала, ну, биччай чаматани где-то цо хинлъи бачӀарахъали марталдехун рагьизе ракӀалдого. Гьелъие къваригӀунищина тӀалгӀучӀ, спортивная форма букӀа, таргӀал рукӀа, гьеб, гьелъул рахъ эбел-инсуцайищ бачуни, нужее кумек букӀунищ, лъил букӀуни гьелъие кумек? Дица ан уже об школа буго платная. Гьелъ родительский взносаздасан абонементская плата олелда, где-то процентов 80 унев вуго на развитие инфраструктуры алин. Харж букӀа хӀалтӀухъазе, букӀа инвентарь, таргӀал, киналго манишка, ну, къваригӀарщина жо, кинабго чӀезавула за счёт средств, которые собираются за счёт абонплаты. Гьелдасан гьола кинабго. Это бюджеталдаса щиб кинаб кӀаниги гьаб жо гьечӀо, хурхараб жо гьечӀо, гьаб чисто какой коммерческий проект буго, поэтому, ну, гьале тренерзацаги гьаб жо гьайла, подтвердить гьайла, къваригӀарщина жо, заявка кьураго, вас Махачкаласе битӀун бачӀуна. Щибни проблема бугеб жо гьечӀо. ГьоцӀалъ школаялъул гьеб открытие бугеб мехалъ, гъой вачӀун вукӀана цӀар рагӀарав футболист, тренер. Гьесул рукӀана лъикӀал тренерский малъа-хъваял. Гьел гьединал чагӀи, цӀар рагӀарал ахӀизе ракӀалда бугищ нахъоги? Биччай шаматани, буго, исана дахинлъизан чӀун вуго, гъовго тренер, гьо, действительно, изан цӀар рагӀарав тренерги вуго, тренер квалификации УЕФА. Академию Пари Сен-Жермена тренировать гьавурав вукӀарав чи вуго, итальянец Микаэль Гадрие. Гьехала цо ракӀалда дахинлъарахъал, гъоб цо полялда рахъарахъал, гъобги ахӀун, открытый урок для тренеров тоже гьайзе, тренерзазеги и лъималазеги открытая тренировка гьайзе, киналго чаща гьехалда Харахисаги, ГьоцӀалъаги лъималги ахӀун, тренерзаги ахӀун, цо футбольный фестиваль гьадин жо гьайзе ракӀалда биччащамадай. Гьеб фестивальна абураб мехалъ, лъала тӀобитӀана гьеб Маунт Бойзалъул лъималазда гьоркьоб къецал. Гьел кин арал, лъималазе интерес букӀанищ? Бокьиса тӀоцесеб хӀалбихьа нижеца ноябрь моцӀалъ гьайзе гьедина цо гьитӀина турнир. Гьехала анлъго командаги бачӀанани, кӀиго Махачкалас командаги букӀана, Ахъуши районалса, Лаваши районалсаги букӀана цо-цо команда, анлъго команда букӀана. Гьехала турнирги изан организован ана, талихӀал травмай ккечӀо, рагъичӀо, гьехала гьалбазе экскурсияги гьуна нижеца, ЦӀолокьги гьаниги рачана. Гьаб музеялда гьехала обедги гьуна, берцинан эхеги, рокъойги тӀоритӀана. Гьеб букӀана нижер цо тӀоцесеб опыт. Гьанчи пока гьаб дахинлъизан ракӀалда буго товарищеский матчал гьайзе ГьоцӀалъ ун, Харахи рагьанан, филиал рагьарго Харахиги ун, гьедина цо турнирал гьайзе ракӀалда. Но бищунго аслия маскъала буго гьабсагӀат вообще нилъер районалда цебе бугеб в плане гьаб школалъул, апрелалъ байбихьула Махачкалда турнир, гьелда цӀар буго Лига Маунт Бойс. Вокьиса гьеб турниралда ахаллъи уна 53 команда, участникал 500 чи почти участникалги рукӀана, изан кӀудияб турнирги буго, лъикӀаб подаркайги, призалги руго. Гьехал медийное освещениеги изан серьёзный буго, и интернеталдаги хъвали, и трансляциялги жалги. Гьелда гьоркьобе ахаллъизе къваригӀуна нижеги. Гьаларгъуб щун ккелел, или цо команда вукӀина гацатлъинский гӀолохъазулги, хундерил гӀолохъазулги, яги кӀиго ишалил, ну, халаялха гӀолохъай, насколько хӀадурун вугищ гьечӀищ халаялъ, и гьеб бакӀалда цояги команда от района лъезе ракӀалда лебу бищунго такая аслияб маскъала. ГьабсагӀат гьалжани нилъехъ баларазда нагагьлъун лъалеб гьечӀунани, щивун гьеб футбольный командалда гъорлъе лъугьинел, гьеб школалде лъугьинел, чан сон барал лъимал росулел, чан сон базегӀан ругел росулел? Ну, школалде хъвазе кканани, возраст буго 4 соналдаса 14 сон базегӀан. ТӀокӀа тӀаде уже хаду ОГЭ, ЕГЭ гьедина суалал цере рачӀуна лъималазул, битӀараги вуго. Поэтому набор гьолаха леб 4 сон баралдаса 14 сон барал базегӀан. Буго лъабго возрастная группаги нижер, ну, младшая группа 4-6 сон базегӀан, средняя группа 6 сон, 11 сон базегӀан и старшая группа 12-14 сон базегӀан. Хъвазе кканани, ну, дихъ рачӀин бегьула номерги, реклама ани росатлъан, баннералги руго, гъваги хъван вуго, цӀехезеги бегьила. ТӀоцесеб тренировка букӀуна ознакомительная, ана буго чӀобого гьолеб жо буго. Ва лъимералъе данде кканани, уже хиял букӀанани, даги гъуржайзе тренировказда вачӀине батанани, вачӀинеги бегьула. По оплате, оплата, абонементская платаги буго, моцӀи жани 2000 гъурущ. Хала кӀиго вац вачӀунев ватанани, скидка 1600 гъурущ. Гьеб финансовые условия гьединар руго. Форма жо бокьилан кканани, фирменная формаги бугона, гьеб уже отдельно родительзаца по желанию гьебги заказ гьайзе гьула. Квач вугеван халъ, тренировкаби рукӀунелищ? КъватӀир тӀоритӀизе кколъухъ тренировка. Ну, квачай рехизан, да, где-то конца октября ниж хӀали рукӀан ва хӀорда тӀаде цӀия гьора полялда. Квачай рехарахъал залда рахъин ккана, ниж цее рукӀана хъаладухъ школда, цӀия бар школда, буквально леб анкьатила, Хундахъ росулъ средняя школа номер 2, кӀиабилеб школда рахъана гъой, ва гьолру нижецанчи тренировка. ГӀолилазе гьел школда ругезе гьездаги, гьениб гьечӀезеги дуца щиб гьарилеб, щиб гӀакълу кьелеб чиясе гӀолеб гӀелалъ? Ну, как ракь цояс гӀадинан, дица гьадин гьари гьайилан, тӀоцебесеб иргаялда цӀалиялда гъоб жо гьайилан. ЛъикӀа цӀали гьунани, гьезан, ну, как, рес буго и лъикӀа чиги вахъине. ЛъикӀа чи дида бичӀчӀулеб къайдалъ, ну, тарбия щвара, жиндирго мацӀ лъали, тарих лъали, маданият лъали, так, ну, высокообразованный, скажем, культурный человек вахъине рес буго цӀаларав чиясул. Гьехала спорталъеги кӀвараб заман лъиги кьезе, чтоб сахлъиги цӀунун, гьедин гӀумру гьолахъалъ, гьезан жо бажаруна сахлъи вугев чиясухъ. Ну и, конечно, диналъул рахъги гьарилан, кӀочон тогейилан, даже, наверное, тӀоцебесеб иргаялда лъезе кколев вукӀунатила, диналда вуссунаги гӀолохъанчияс, так сказать, меньше вероятность къварилечӀеб жолда гьоркьове винилан. Гьедина пожелание луха. Валяб, школалъул лъикӀа рахъ буго дида, щай дун гьелде гьоркьов гьахьаллъара. Гьаба тренировказда хьвадулел лъималазул рес буго, если, ну, талант жо батанани лъимерасул, гьайзе лъикӀа футбольная карьера, вале вокьиса гьалаб школалъул, ну, не хунзахский филиалалъул, вообще системалъ гьоркьов ункъо вас, 9-10 сон барав вас рачана футбольный клубазда высшей лиги. Лъабго вас Краснодаралде ана, гьехал цо вас Локомотив Москвалдеги ккана, ваго гӀумруги гьун, цӀалиги гьун, ну, я думаю, гъози, ну, как сказать, энсуйги, и лъималазеги, и зан цӀалиялъеги, кинабго и спорталъеги ва гораздо лъикӀа условия латилилан. Поэтому родительзазда гьари буго, если гьедин лъималазул гьадина гъира бихьулатанани, кӀвараб поддержкаги кье, щибдалеб чаще мат Аллагьас хъуматани, может, нилъер районалсаги цо гьедина, цо кӀиго вас аги гьени на российский уровень вахъанани бокьилан. Тимур, дуе баркала вухам. Гьалеха, хӀурматиял районцал, ахиралде щвана нижер жакъасеб дандчӀвай. Нужее баларалъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, лъикӀ рихьизе хъван батаги. Нужееги баркала.